Kauluspaita. Рубашка на выход. Urheilupaita. Повседневная рубашка. Teepaita. Тенниска. Футбол. Poolopaita. Рубашка с короткими рукавами. Nilkkasukat. Носки. Sukat. Чулки. Korko. Каблук. Kengän pohja. Подошва. Juhlakengät. Туфли на выход. Lenkkikengät. Кроссовки. Kengän kieli. Язычок. Kengännauhat. Шнурки. Tennistossut. Тенниски. Korkokengät. Туфли на высоком каблуке. Mokkasiinit. Мокасины. Farkut. Джинсы. Sortsit. Шорты. Bermudasortsit. Бермуды. Bokserit. Alushousut. Боксерские трусы. Uimahousut. Плавки. Sukkahousut. Колготки. Verryttelypaita. Хлопчатобумажная спортивная фуфайка. Verryttelyhousut. Тренировочные брюки. Huppu. Капюшон. Huppari. Фуфайка с капюшоном. Puku. Костюм. Liivit. Жилет. Housut. Брюки. Takki. Пиджак. Smokki. Смокинг. Kaulus. Воротничок. Kalvosin. Манжета на рубашке. Hiha. Рукав. Käänteet. Отвороты на брюках. Vetoketju. Молния. Kauluskäänne. Отворот. Лацкан. Tasku. Карман. Nappi. Пуговица. Napin reikä. Петля. Hattu. Шляпа. Päällystakki. Пальто. Sadetakki. Дождевик. Tuulitakki. Ветровка. Päällystakki. Пальто. Poncho. Пончо. Leninki. Платье. Iltapuku. Вечернее платье. Naisten pusero. Английская блузка. Kesäleninki. Сарафан. Kapea hame. Прямая юбка. Laskostettu hame. Плессированная юбка. Hame. Юбка. V-aukkoinen villatakki. Кардиган. Суабрат. Poolokauluksinen villapaita. Водолазка. V-aukkoinen villapusero. Свит. Pyöreäaukkoinen villapaita. Вырез лодочкой. Villatakki. Neuletakki. Кардиган. Lompakko. Бумажник. Solmio. Галстук. Silmälasit. Очки. Aurinkolasit. Солнечные очки. Rusetti. Бабочка. Sormus. Перстень. Kaulakoru. Ожерелье. Korvakoru. Сережка. Rannerengas. Браслет. Käsilaukku. Дамская сумочка. Käsilaukku. Женская сумочка. Kalvosin napit. Запонки для манжет. Hansikas. Перчатка. Lapaset. Варежки. Korvalaput. Теплые наушники. Vyönsolki. Пряжка ремня. Hyö. Ремень. Olkaimet. Подтяжки.